O czym to dzisiaj plotkuje się na dworze królewskim? Mówią, że na dziedzińcu jest kobieta, która zawsze mówi prawdę. Nie no, to niemożliwe, żeby był taki człowiek, który nigdy nie skłamał. Każdemu przecież zdarza się nie mówić prawdy. Niektórzy przynajmniej raz na jakiś czas, niektórzy opowiadają niestworzone historie, innym zdarzają się jakieś drobne kłamstewka. Straże! Przyprowadzić mi tę kobietę. Tak. O, już jesteś. Dziwne. Ty jesteś zwyczajną kobietą. I niczym specjalnie się nie wyróżniasz. Jak cię zwą? Mameda, panie. Czy to prawda, co o tobie mówią? Nie wiem, co królu masz na myśli. No, twoja prawdomówność. Czy to prawda, co o niej mówią? No gdzież ta moja służba? Zawsze jak są potrzebni, to ich nie ma. Wzywałaś mnie, pani? No, w końcu. Przygotujcie na wieczór wystawną kolację. Taka jest wola króla. Przepiekły jam król i chytry jam król. Nikt mnie tu nie oszuka. Pozna mnie mój dwór od morza do gór, że twarda ze mnie sztuka. Ja udowodnię tej kobiecie, że o swej prawdzie bzdury plecie, bo nie ma ludzi takich w tej chwili, co tylko prawdę by mówili. Ja udowodnię tej kobiecie, że o swej prawdzie bzdury plecie, bo nie ma ludzi takich w tej chwili, co tylko prawdę by mówili. O, cześć! Mam na imię Jola i mieszkam w leśniczówce. Mój tata poszedł do lasu, a mnie się trochę nudzi. Może pogram w jakąś grę? Dawno nie skakałam na skakance. A niech to kasztan stuknie! Gdybym wtedy wiedział, że to czarodziejka, to dałbym jej cały worek monet! A tak, co mi z tego wyszło? Za to, że ją przegoniłem, to mnie zaczarowała. Jestem jakimś brodatym skrzatem, a zamiast pałacu mam starą, spróchniałą chatę. A niech to kasztan stuknie. Wiewióreczko! Gdzie jesteś? Chodź, pobawimy się! Witaj, Jolu. Dawno nie było cię w lesie, a w co się pobawimy? Pobawimy się tak, że ja będę ciebie gonić w trawie, a jak ciebie złapię, to ty mnie będziesz goniła. A o mnie już zapomniałaś, Jolu? Witaj, sroczko! Pobawimy się w chowanego? Możemy się pobawić. Mogę się pierwsza schować? Ale nie chowaj się za bardzo, bo nie będę mogła ciebie znaleźć. To ty kryjesz, Jolu. Dobrze liczę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Szukam. Warto być chciwym, nie warto złośliwym, lecz dobrym warto być. I biednym pomagać, i głodnych wspomagać, i z ludźmi w zgodzie.
że jedna. Jestem Jola. A bilet masz? Jaki bilet? A co, nie słyszałeś, że na każdą podróż potrzebny jest bilet? A ty coś za jedna? Jestem Jola. A bilet masz? Jakbym to już gdzieś słyszała? To nie słyszałaś, że na każdą podróż trzeba kupić bilet? Słyszałam, ale nie mam. To znaczy, biletu nie ma, czyli na gapę. A kto na gapę, ten dostaje w rękę szmatę. A ty? Coś za jedna? Jestem Jola. A bilet masz? Nie mam. Czyli biletu nie ma, to na gapę. A kto na gapę, to dostaje mopa w rękę. Tak, wiem, że pani myśli, że ja byłam nieuczciwa i za karę przeniosło mnie do pani, żebym u pani sprzątała. A nie? Mnie przysyła do pani blond baba. Blondzia? A co u niej słychać?